Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан федта Городская среда, зӕгъгӕ, проектмӕ гӕсгӕ горӕты цы хӕдзары кӕртытӕ банывыл кодтой, уыдон. Йемӕ ма уыди администрацийы профилон хайады хицау Хъороты Давид. Арӕзтадон куыстытӕ куыд сӕххӕст кодтой, уымӕн хатдзӕгтӕ бӕрнон кусджытӕ скодтой. Калинины номыл уынджы цы бирӕфатерон хӕдзар ис, уый кӕрты цалцӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. 10 азӕй фылдӕр ӕм кӕсӕг нӕ уыд. Ныр кӕрты байтыдтой ног асфальт, сывӕллӕттӕн дзы сарӕзтой хъазӕн фӕз, цӕрджытӕн сифтонг кодтой бадӕн бынӕттӕ. Кӕртмӕ бауагътой рухс дӕр. Ахӕм ногдзинӕдтӕ фӕзынд Весеннийы уынджы. Уым ног кӕртмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты цыппар бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕ. Самал сын кодтой хӕдтулгӕты ӕрлӕууӕн бынат. Ацӕуӕн фӕндӕгтӕ фӕуӕрӕхдӕр кодтой, асфальт та раивтой. Фӕрниаты Тамерлан куыд бафиппайдта, афтӕмӕй аразджытӕ сӕ куыстытӕ скодтой куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ дӕр сӕ разы сты. Ӕмткӕй райсгӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртыты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Сӕрмагонд проектмӕ гӕсгӕ ацы аз хъуамӕ ма базилой Дзӕуджыхъӕуы 52 кӕртмӕ. Администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстытӕ цӕудзысты иннӕ аз дӕр.